Salut, c'est Apprendrez. Voici comment réparer le Wi Fi du XIAOMI 13T. Tout d'abord, allez dans les paramètres Wi Fi en faisant défiler depuis le haut, puis appuyez longuement sur Wi Fi, puis sur plus de paramètres. Désactivez le Wi Fi, puis réactivez-le après quelques secondes pour redémarrer. Vous pouvez aussi faire cela avec le mode Avion. Maintenant, attendez que les réseaux apparaissent. Cliquez sur la flèche à côté de votre réseau, faites défiler vers le bas et oubliez le réseau. Essayez maintenant de vous reconnecter à ce réseau. Et si vous avez encore des problèmes, essayez de redémarrer votre téléphone. Merci d'avoir regardé. N'oubliez pas de laisser un like et à la prochaine.